mwĩthukĩĩsya ndũkew'e ta wa katano. Eh? Thi mwĩthukĩĩsya ndakew'e ta wa katano, walikĩte kũũ tũkũnĩa myaka 10. Aĩtawa wa katano. Isu ũtonya kwĩw'a ta ũkew'a ũvisandi, ũkavanga nĩ ũvisandi, tũnene o ũyũ nĩtwambĩĩe o vava. Oh. Wathi ũsu tonaumie na Kemsa. Walikĩte myaka 10. Atwĩsĩ kana nĩwe wainĩtwe. Myaka 10 mĩvĩtu, ũmũnthĩ nĩ 20 kyaũ? 2023. 2023. Ĩĩ. 2023, wasyoka back, nĩ 2013. Walikĩte yu silikalĩ ya Uhuru ĩsakũwa. Na nĩ kũlika kũũ ũyinwa. Ũmwene tũyĩsĩ atungĩte ndĩ. Atungĩte ndĩ. Na kĩndũ kĩnyie nĩ mwana corruption. Eh? Nĩwe kĩndũ kĩla kĩnambĩkĩie nzikany'a. Nũna baba yao. Ĩĩ. Baba yao ndekwasya, ndeũtetaa, ayasya nĩwoolile. Ĩĩ, asya nĩwoolile. Ayasya nĩwathĩtwe. Makwani makavetangwa. Yes. Na kĩla kũmwĩthĩa wamwe manavetangiwe na make mayaĩsovetangwa. Na ayasya kwanza ngalĩ syake syatũũa kũu. Kĩu kĩũtavya ata kĩu? Ndwĩsĩ kĩla nĩ kana nakĩwetie vaa tũimina wethĩa ndũnakĩw'a nesa. Nũndũ kyaĩ ngasa, kyumwa, by the way, kĩmwe kĩthelu nakw'o. No, last week. Ĩĩ, baba yao ayasya atĩ, ve maũndũ wathĩtwe, maũsu ti maũndũ ma position na whatever. Na kĩla angĩ nĩmanewe mawĩa, na angĩ manewa kĩla mathĩtwe. Na kĩla kĩngĩ kĩũmwalya, nĩ kwĩthwa we nĩwathĩtwe, silikalĩ ĩno yalika, makavetangĩwa makoani. Makavetangĩwa. Wenzake nĩmaveta. Nĩmaveteiwe. Na nĩenda wĩthukĩĩsye nĩ kwathwa. Twalika. Twalika. Tũkavetangĩa. Katũthiombola. Makoani mavetangawa nĩ njanji, kana ũlee kũsikatĩte. Kana ũkathi kotini ũkasinda, ũkasinda, ũkasinda. Ũkasinda. Ũkethĩa yu ũkũsĩ waku na wakĩlya vinya ũkũsĩ wa ala ũkũsĩ wa ala maũsikatĩte. That is prosecution. Yes. Nĩ EACC kana nĩ DPP. DPP. Lakini ĩno nĩ kwathwa siasanĩ. Twalika ũu. Kwe! Maku makathela ndũkamew'a. Kwe! Angĩ nĩmavetangiwe. So yu, vau ona waĩle ũkwĩta ũvindya na ũyeka nũndũ ĩ. Ũyeka navo. Ĩneenea kĩnenge. We have a long way to go. Twĩna savalĩ ndaasa mũno. Twĩna savalĩ ndaasa. Savalĩ ndaasa. Ala meũvika. Nĩsĩ ve angĩ ve vandũ vaivoyasya angĩ makakw'ĩĩa nzĩanĩ. Nũndũ yu kĩĩ kya KEMSA, vetw'ĩka ve senior official katika government. Ũla nĩwe mũũsĩka lakini ndanakiitwa. Ha? Ĩĩ, kĩĩ kya KEMSA vetw'ĩka ve senior government official. Ũla nĩwe yu mũũsĩka. Lakini katika syĩndũ isu syonthe syendee ndanakiitwa. Eye na atwĩkĩta, mekĩta kũelewa atĩ, nthĩnĩ wa njesi ĩyũkita yu, wesa wĩw'a komanda kana mũnene wa kĩkosi nĩũwaiwe, ele kwĩtha angĩ mathelile. So kaũkita ũ. Ona wolosani. Ii, ĩndĩ nena maĩ kaũĩ. Yu ũkathi kwĩ mwana ũũ ũngamiwe wĩa ĩ. Doctor Josephine Mburu. Wĩw'a akwĩa ũũ nĩ kaũ. Kũkita kũkitwa. Neka kũkitwa. Yu we expect komanda ambe ũvikĩlwa ĩ jesi yĩngĩ yĩva. Ũsu nĩ kwasya yu nũu, nĩ ta kwĩw'a yu le. Lakini no status quo ko yelo remain. Etha twĩ serious yu, twambie na komanda. Serious na kyaũ? Na kaũ. Wĩva? Ũũ ũlũsani. Ũlũsani, kakũkitana na ũlũsani. Ĩĩ, kũkitana na ũlũsani. Tũyĩ, kwani Boniface akothaũkaa na Kenya na ũlũsani we? Kenya nĩyũkitaa. Nĩyũkitaa ũlũsani? Yeah, it's fight. Nĩyũkitaa. Ũlũsani. Vai mũthenya ũkew'a ũlũsani ũkomete ũte mũkite. Ũlũsani ũkitha siidi kwĩka ithou. Ku! Ona ũlũsani takeka nũsikataa. Wasya ũthulumĩtwe ũkaminwa. Ĩweze kwasya nye Kenya nye yungũlaw'a ki. Ayo na ndikombo siũna kĩvĩlanĩ. No, nĩtũlĩte, Ai, nĩtũlĩte. Ku! Nĩkyaona kũlwa vana. Unalala wapi? Kenya, ũlũsani Kenya twaamũie twĩkũkita mpaka mwiso. Yu kĩla tũtesĩ. Nĩtwĩthaa twĩsĩ ũlũsani ũndũ ũkitawa. Kĩla tĩtaamanya. Tũlilikane kĩndũ kyonthe ũkũkita, onakyo kĩikomete. Nakyo nĩkĩũ fight back. Nakyo nĩkĩũ fight back. Nĩkĩkwĩyũkitĩa. Kĩkwĩyũkitĩa. Oyu nĩtwĩsĩ DPP, tũkamanya DCI, tũkamanya EACC, tũkamanya majaji. Lakini tũyamanya ĩ, naw'o ũlũsani ũvikĩtye kaũva. Nũndũ naw'o lũsani ti kĩvĩsĩ. Aĩ, ũkakĩkũnaa oou. Kĩtekwĩkũnĩa. Kĩtekwĩkũnĩa. Andũ ĩsĩ we, ũtonya kũna ũlũsani ngũmi itatũ. Lakini wĩthĩa nĩ ta ũu ũikũna Mike Tyson. Ii syaku wakũna 10 ũlũsani ũyũ kwa ikũna ĩmwe. Pu! Ino wĩw'a ii nĩ siana. Bilioni 3. 3.7 billion. Then again, kĩĩ nĩ kĩndũ kĩkũhusu mathayũ ma Kenya. Isu nĩ KEMSA. Tayari ũwau wa ndetema nĩ threat kwa our own existence. Lakini wĩthĩa mũndũ ũkwenda kũĩa o vau. Wĩsĩ yu, ĩla weewie, nĩkyo ngũkwĩa ndũkathaũke na chuo chuo lũsani. Kaũa. Andũ maya mpaka ndawa sya TB, andũ makaya sijui kyaũ. Ĩndĩ andũ mono makĩaa Ngai, Hapana. Makaya syĩndũ ingĩ. Hapana. Tũkĩaa Ngai. So what is wrong? Eh? No tũsisye no kũkũla twele kũkũna ũlũsani, ĩtha lasima tũkũna ũlũsani. Twĩkiita kũla kũ deal na mathayũ ma ene nthĩ nĩkĩ? Nĩsĩ nĩ mũnini neeyĩtaa ata nĩ kĩvĩsĩ. Kyonekaa newe. Wethĩtaa kyonekaa newe? Ndyĩsĩ neeyĩtĩte, nĩ ve ngovia yakwa naandĩkĩte u. Wethĩtaa uge? Ndyĩsĩ, ona ta kĩĩ kĩvo. Kyaũ? Ũlũsani ũũ. Wĩsĩ kyaũ kĩla kĩtamina ũlũsani mboni? Nũndũ nye ndiyĩyũmĩĩsya. Na ve angĩ mayũmĩĩsya ngũtavya isu. Nĩyũmĩĩsye none ũitetheka. O nĩkalĩte ku. Na ĩndĩ ĩla tũkaka kũkitwa, oyu twĩweta chuo KEMSA yonthe. Yonthe. Nĩ yonthe. Bodi, NDS, yonthe suspended. Ĩĩ. Na ve ũngĩ ũvutĩiwe ũkwĩsa ũkũendeea ovo, na ndaaia. Na ndaasama. So, yu nĩvavikaa vandũ mũndũ akekũlya, nye ninye ndiata. Ĩĩ. Wasya mũutie mũno na waa. Yu ndeka ĩno yu maendete ũu wana walika ũkamanya ũndũ ũchangamũka. Nĩ ndawa, nĩ kyaũ, nĩ kondomu, nĩ pita nayo. Ve kĩlasi vandũ kyalonza mboni vinja tũimina ĩ. Kĩkalonza, kĩkalonza, kĩkalonza ngona. Va, ona mwalimũ ndeũkosa kwa. Twĩvũwa ithyonthe. Yu naku injoini. Ĩngĩ vandũ vokũnwa ivoko ĩ. Vatwĩka yu maandikiwe 29, 30 nĩwe wati ũte. Aĩ, ũte, how special are you? Ũinjoini. Kwanza ilonza mũno wĩvikanĩsye vaya wĩvindĩtye. Wĩvikanĩsye vala wĩvindĩtye. Vala wĩvindĩtye. Kenevya au, mauta, makauta, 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 makasya, "Aya, kaa katia lona ko." Kana mũkwata itho kũkuvĩ mũndũ wa saili nĩtwa Mboni. Awa mũkamba mũnjanja. Tũsyokethetye. Mwana ĩno.